ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha nō e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā makani hoʻolana mau i ka manaʻo, kēlā makani e ʻōniuniu ana i nā ʻiu kēhau o nā kuahiwi kaulana o ka moku o Keawe, kēlā makani e hāhā ana i nā makalae ʻōpalipali o Haleakalā, e ʻuwehe ana i ka lau pili o Luamakika o Kanaloa. E hula leʻa ana i ka ʻehu lepo o Pālāwai a e hōʻoni ana i ka ʻohu kau kuahiwi o Kamalō. Kēlā makani e kaʻi ana i ka lau o nā pali ma Pali Koʻolau, e hiʻi ana i ka wai lelehune i luna o Hāʻupu, a e hoʻihoʻi mau ana i ke aloha i Niʻihau. Eia lā mākou he wahi puehu makani, ʻo Puakea hoʻi kēia. ʻO kēia ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. Pō eko hoʻi kēia. Ah. Ua. Pehea, ua ʻike paha ʻoukou pili kēia welina i ka hula paha? Pili paha e ʻuwehe ana i ka No lau o laila, ka pili. Eia lā. he aha lā ke kumuhana o kēia ahiahi? Ua, he mau kumuhana paha kā kākou. Eia naʻe, He mea maʻamau. ʻo kahi mea, ua, He aha lā? Ua pono paha e walaʻau pili ana i kēia pule i hala iho nei, a pehea i i hū ai ka manaʻo no kēia papahana kēia lā? He aha lā? Io, ua mālama ʻia kekahi mau mea i kēia pule iho nei. I ka Pōʻakolu, mālama ʻia kahi ʻaha kūkā ma ke kulanui e pili ana i kēlā heiau ma Hālawa. A ua hoihoi, pōkole koʻu manawa e hele ai i laila. Pōʻahā, ʻo ia lā, Pōʻahā. Lele wale nā lā, a poina iaʻu he aha ke ʻano o ia lā. Ia lā. Ua hele ʻoe, e Tuti? E, mai laila mai nei wau, ua hoʻi iho nei. Mai hea mai? Mai ke awāwa. ʻO ia ka, ua hele kino ʻoe, nānā i kēlā wahi. Ua hele wau i ka ahiahi Pōʻahā, Pōʻalima, pō nei, noho a ao kēia kakahiaka, haʻalele kēia kakahiaka hoʻi. Noho me kaʻu mau keiki no ka mea lā nui kēia. A laila ua Hele hou i kēia ʻauinalā me nā keiki a hoʻokupu. ʻO ia hoʻi, E. he aha ke ʻano o kēlā wahi? ʻAʻole wau i hele kino aku e Ma kēia nānā. mau pō, mai ka pō Pōʻahā, ua hele mua wau i kēlā pule aku nei, e. A, I ka, e nānā. i ka pō wale nō aʻu i hele ai i kēlā awāwa. A no laila, ʻaʻole wau i ʻike maka i ke ʻano o ia wahi i ke ao a hiki i kēia lā. Ua hele wau kēia lā i ke ao. Kakahiaka nui. A pehea? I ke kakahiaka nui, ʻaʻole i loaʻa manawa iaʻu e nānā i kēlā wahi. Ua nani nō, akā i kēia ʻauina, ʻauinalā. Me nā keiki, Iaʻu hele i hou hele ai pae. me kaʻu mau keiki, ʻae. Ua ʻike wau ka nani o ia wahi. ʻEā, Nani nō. Kēia manawa ke noho kekahi ma laila, ʻO ʻeā, noho ma paʻa nei nō mai kēlā. Kēlā lā mua. Mai ʻelua pule aku nei. ʻEā. Kēlā lā mua, Lāpule, e. He mau wāhine ʻehā paha lākou. E, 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 A i kēia manawa, nui aʻe paha ka helu. A, a, ʻaʻole i kēia lā, hele nō hoʻi ka poʻe he nui i kēlā me kēia manawa, e, nā hola like ʻole a lākou e hele ai. Hele paʻa nō hoʻi ke kanaka i loko o ia wahi i nā lā a pau. Ua, he aha ke ʻano o ia wahi? Hiki, wahi a lākou, ʻo kēlā wahi helu 85, he heiau nō. ʻO ia ka luakini a ke kāne, a ʻo ka helu 75 no nā wāhine, kēlā hale ʻo Popo. ʻAʻole hiki iaʻu ke ke wehewehe e pili ana i ke ʻano ma ke ka manaʻo a ka poʻe he aha kēlā ʻano poʻe ʻeli honua e akā naʻe ʻo kaʻu hiki wale ke hoʻo e wehewehe iā ʻoukou ka lehulehu e pili ana i koʻu manaʻo koʻu ke kumu no koʻu hele ʻana i loko o ia wahi me ua hele mua wau i kēlā pule mua a lākou e noho ana i laila i ka pō no ka no ʻaʻole ʻaʻole maopopo pono iaʻu no ka mea ua ua haʻi mai ʻo Kaleo iaʻu, Kaleo Boucher, i kona kaumaha e pili e pili ana i ia wahi no ka mea lohe ʻo ia aia ʻo ʻo Kaleikoa mā i laila. Yeah. A no laila, i kona wehewehe ʻana mai iaʻu i kona kaumaha e pili ana i kēlā nohona noho ʻana o Kaleikoa mā i loko, ua Ua koi wau iā ia, hele māua, hele pū māua i loko a ʻike nānā pehea lā lākou. No laila, Kala mai. No laila, ua hele, hele māua i kēlā pō Pōʻalua i ʻelua pule aku nei. I koʻu hele mua, mua ʻana i laila, um, ka mea mua aʻu i, i, i ʻike ai, me he mea lā ʻo koʻu home kēlā. Oh, Me he mea, yeah. ua hele mua wau i kēlā alahele, no ka mea, kohu nā pali e, a, kēlā awāwa i koʻu wahi i hānai ʻia ma Kauaʻi, ma Hanapēpē. Oh, yeah. Me he mea lā, ʻo ia awāwa hoʻokahi nō. No laila, i koʻu hele mua ʻana i kēlā awāwa, ua manaʻo au, wow, aia wau i Kauaʻi, aia wau i ka, i koʻu home. No ka mea, kūnihi ka pali ma laila, ʻeā, kū, kū ma ka ʻaoʻao. ʻAe. A ʻo ke alahele, ua, he aha kēlā, ua hāliʻi ʻia e ka kēlā pōhaku. Kēlā ʻiliʻili? I, ʻaʻole ʻiliʻili, ua, ua, ʻO kēlā koʻa, koʻa i wāwahi ʻia. Ua ma, he aha, paheʻe, like nō me ka ala, alanui maoli. Oh, ia. ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻohe lepo o pōhaku ke hele ʻoe me he mea lā piʻi ana ʻoe i uka. Aia kekahi alanui ua kūkulu ʻia. Me kēlā kā, ʻeā, kēlā kā hoʻi, ke asphalt hoʻi. ʻO ia ka. A ʻo ke alahele e hele ai i loko, ma kahi o kokoke hoʻokahi mile. ʻO ia. ʻAneʻane hoʻokahi mile. A hele ma ka wāwae ʻoe e hele ai. Ua hele wāwae hoʻi no ka mea kapu e, ʻaʻole ʻae ʻia e kalaiwa ʻia ke kaʻa i loko o ia wahi. Ma muli o nā mea hana e i loko o kēlā wahi. Yeah. No kēlā kūkulu ʻana ʻia e, e kēlā mea, kēlā alaloa. No laila, kapu aia kekahi kū kiaʻi ma ka puka pā, pono ʻoe e noi iā lākou a ne ʻae mai hele, hele wāwae ʻoe. Kekahi manawa ke he, he alakaʻi nā kiaʻi ʻoluʻolu ke noi ʻoe iā ia e kalaiwa iā i loko, lawe ʻo ia. Hmm. Ka, um, ka, ua hele wāwae mau wau, ʻaʻole wau i kalaiwa. A hiki kēia kakahiaka, kēia kakahiaka ua kalaiwa mai ke kāne a kēia wahine nāna. ʻO ia, ʻo ia ka mea noho paʻa nei i laila, ʻo Watson, Don Watson. ʻEā. Kāna kāne nāna i kalaiwa mai iā, iā māua ʻo Konia i waho. A ua hele pū māua ʻo Konia i ka pō nei, eh, i loko o ke awāwa. ʻO maikaʻi. A pehea, i hea i kūkulu ʻia ai nā hale peʻa ma luna o kēlā Ma ka alanui? ʻaneʻane o um, hoʻokahi mile mai kēlā puka pā ke ʻoe hele aku i loko. Aia ia ma ka ʻaoʻao ʻākau. ʻEā. Pili koke i kēia wahi kahua pōhaku. ʻAe. Pili koke. Ua kūkulu ʻē ʻia nā hale peʻa e ka poʻe i ʻeliʻeli i ia wahi, e? ʻEā. No laila, ke kūkulu nei nō ko lākou mau hale peʻa. ʻEā. Akā ua kūkulu, ʻaʻole hale peʻa, kala mai kēlā ʻano hāliʻi wale nō, ʻo ka tarp hoʻi. Oh, ʻeā. ʻO nā hale peʻa, e, ʻo nā hale peʻa na nā poʻe e noho nei i laila, noho paʻa nei, kūkulu lākou kā lākou mau peʻa. Aia ma kahi o ʻelima paha mau hale peʻa i laila. ʻEā, ʻeā. E, ʻehia kanaka e noho nei ma laila? E, e, ma ka pono, ʻelima mau wāhine noho paʻa nei, ʻo Dawn Watson, ke wahine Gladys, poina iaʻu kona inoa hope kala mai Aunty. A me kekahi wahine ʻē aʻe ʻo Toni poina iaʻu kona inoa hope pū. ʻEā. ʻEā, ʻaʻole mākou kūkākūkā e pili ana ʻo wai ka inoa o ia mea. ʻEā. Hui wale nō. ʻAʻole ʻo Toni Yardley. ʻO ia paha. ʻEā. E. ʻEā, ʻo ia paha. ʻAe, ʻo ia paha. A me ʻelua koe. ʻEā, noho paʻa lākou. Noho paʻa. Ua i laila. Ua noho paʻa ʻo kaʻu mau, kaʻu ʻike ʻo Don lāua ʻo Aunty Gladys, noho paʻa lāua i laila. ʻEā. Akā i kēia pō mai kēlā nā pule mua a lākou i hele ai i loko o kēlā awāwa, ʻakahi nō a haʻalele ʻo Don mai ia wahi mai. ʻEā. ʻO mea kala mai, ʻo Kahalaomapuana kona inoa. Ah, oh, maikaʻi. ʻAkahi nō ʻo ia i haʻalele i kēia ahiahi no kēlā hoʻolewa, ʻaʻole hoʻolewa, hoʻo, he aha kēlā, hoʻomanaʻo? Hoʻohana? ʻEā, ʻaha hoʻomanaʻo. E no kēlā kāne ʻo Kawaipuna, Regine. ʻEā, ʻae, mālama ʻia kēia ahiahi. ʻEā. Ma kēlā hale ʻaina ʻeā ʻo Coffee Line. ʻAe. Ua hala ʻo ia. ʻAe. ʻAe, kēlā pule aku nei. Kala mai. Me ka. ʻAhi nō a ua ʻike. ʻAe. Me ka mahuʻi ʻole. ʻAe. Ma kona lā hānau. Kūpukai ʻeha ma Kaumauma, hele ʻo ia i ke kauka a ia ahiahi ua hala. Aloha ʻino a aloha aku i kona ʻohana, kona poʻe hoa, nui kona poʻe hoa. No ka mea, he, he kanaka hana nui ʻo ia kēia mau makahiki. Hoʻomanaʻo wau iā ia mai koʻu hiki mua ʻana mai i ʻaneʻi. ʻO ia. No ka mea, ua hele mākou i Mākua e kūʻē ka hana a ka poʻe koa ma laila, a i laila ʻo ia i ia manawa. Yeah. ʻO ia kuʻu wahi ʻike mua iā ia. He leo nui kona, e haʻo nui ʻia ana kēlā leo. Yeah. ʻAʻole wau i kamaʻāina iki kēia kāne a i kēlā pō mua aʻu i hele ai i loko o kēlā awāwa a ʻike maka wau iā ia. ʻAe, ʻae. ʻO ia manawa mua loa. ʻAe. Ikaika ʻo ia, paipai ʻo ia i nā kumuhana Hawaiʻi. ʻE. Kuʻu wā haumāna i hānai au ma kēlā keʻena o Hawaiian Studies ma ke kula nui, ua launa mua wau me ia kēlā manawa. ʻAe. ʻOluʻolu kona ʻano, koe kona kūʻē ʻana i ka hewa. E hoʻoholo ʻo ia e kūʻē, nui kona leo a ikaika a ʻaʻole hiki ke hoʻonā. Kāne a ʻike hoʻi ʻo ia, akamai. ʻEā, haʻo nui ʻia ana ʻo ia. ʻEā. No laila. ʻAe. Haʻalele ʻo ia hele aku i kēlā ʻaha hoʻomanaʻo. E, kēia pō, kahi nō a haʻalele ʻo ia mai kēlā wahi mai. Aloha iā ʻoukou kona poʻe hoa ma laila. A, no laila, aia, aia nō lākou ke noho nei, kokoke nō i kēlā heiau, kēlā hale o Papa. ʻEā. Ua. Kēia pule iho nei ua ʻimi au i loko o kuʻu wahi waihona puke i kahi mea pili ana iā Hālawa me ka manaʻo loaʻa paha kahi moʻolelo e wehewehe ana kēlā wahi a nui nā wahi aʻu i ʻimi ai ʻaʻole naʻe i loaʻa. A ua manaʻo au aia kekahi mau moʻolelo i kākau ʻia i ka nūpepa pili ana i nā wahi pana o ʻEwa. a ua wehewehe ʻia ma laila paha. Ua loaʻa kāpekepeke wale nō kēlā waihona iaʻu, ʻaʻole loaʻa ka mea holoʻokoʻa. No laila, ʻimi wau, e Hoʻonanea wale au i ka heluhelu ʻana i kahi mea, kuhi kēlā mea iaʻu i kahi hou aʻe. A ua loaʻa iaʻu kahi moʻolelo kākau ʻia e Kamakau Kēlō. He aliʻi ʻo ia no Kona. E, ua lawe mai au. Hiki paha ke. A he moʻolelo ʻano, ʻano lōʻihi kēia pili ana i nā ʻoihana kahuna kahiko. E heluhelu wau no ka hoʻonanea wale nō, a laila, ua ʻike wau kēia laina hoʻokahi. E kuʻu manaʻo, hoihoi loa kēia, pili kēia i ka hale o Papa. A eia lā, ua hoʻokomo ʻia kēia i ka waihona a Kamakau, a kala mai, ʻaʻole Kamakau, Fornander. A e ka hapa nui o nā mea a Fornander i ʻohi ai, ua kākau hou ʻo ia ma kona leo ponoʻī, a hiki ke ʻike koke i kona kaila hoʻi kēlā mea kākau. ʻOkoʻa kēia, a wahi a kekahi, a wahi a Valensi, kākau ʻia kēia e Kamakau Kēlō, a ʻike koke ʻoe ka ʻokoʻa o ke kākau ʻana ma kahi mea ma ʻaneʻi. Eia kahi paukū e wehewehe ana i ka hana ma kahi heiau, ma ka luakini nō. A ʻōlelo ʻia, a hiki aʻela i ka wā e kapu ai ua luakini lā, ʻaha ʻōlelo ihola ke aliʻi me ka poʻe kāhuna a pau. A laila, helu papa lākou i nā ʻano kahuna ma kēia ʻaha ʻōlelo, ʻo ke kahuna moʻokuakahi, ʻo ke kahuna moʻolono-a-lua, ʻo ke kahunu, kahuna hele honua ʻakolu, ʻo ke kahuna kualaea ʻana, manaʻo au ʻo ʻahā, ʻo ke kahuna haku ʻōhiʻa ʻalima, a ʻo ke kahuna kākāpāʻū lua ʻaono, ʻo ia ka helu o ke kahuna hono ʻahiku, a ʻo ke kahuna kahala ʻalaea ʻawalu, a ʻo ke kahuna iā ia ka hale o Papa, iā ia ka hoʻonoa ʻana o ua luakini nei. Me ka ka manaʻo nui o kēia paukū, nui nā ʻano o kēia kahuna a ka kāhea ʻia lākou e hele mai i kēia ʻaha ʻōlelo. A kāhea ʻia mai kēia ke kahuna iā ia ka hale o Papa, ke kahuna e mālama i ka hale o Papa, he wahine paha ia. Kēia kahuna he kāne, he wahine, ʻaʻole ʻoe ʻike, he loea ma kona māhele ʻike. Iā ia ka hoʻonoa ʻana o ua luakini nei, na kekahi e kau ke kapu. Na kēia, na ke kahuna o ka hale o Papa e hoʻonoa i ke heiau. Heiau luakini? Heiau luakini kēia. Hoihoi, ʻeā? ʻAe, me kēia. A ʻo ke kahuna iā ia ka hale o Papa, iā ia ka hoʻonoa ʻana o ua luakini nei. Hoihoi, ʻeā? Eia lā, ma ka puke a Fornander, inā loaʻa kēlā waihona holoʻokoʻa, he mau puke hoʻi ia, ka puke helu ʻeono, mahele mua, no ka mea, ʻekolu mahele o kēlā puke ʻeono. Aia kēia ma ka ʻaoʻao ʻeiwa. Inā hoihoi ʻoukou, hele nānā. Kēia moʻolelo a Kamakau Kēlou mai ka ʻaoʻao ʻelua a ka ʻaoʻao 45. Nui kāna mau mea hoihoi e ʻōlelo ai. ʻAkahi nō au a heluhelu. No ka mea, ʻaʻole loaʻa iaʻu kēia puke, loaʻa iaʻu ka ka pepa kope wale nō kēia mahele. Ma ua manaʻo au, hoihoi loa kēia. Hoihoi nō. Inā, a ʻaʻole kēia hōʻike mai, aia ka hale o Papa ma kēlā kēia luakini, eia naʻe. Aia nō. Aia nō. Aia nō kēlā hale o Papa. Hoihoi. A hiki ai ke ʻike mai kēlā hale o Papa i ka luakini. I, um, i Halawa. No laila, a wehewehe hou, wehewehe, hoʻomau wau koʻu wehewehe ʻana i koʻu ʻike e pili ana i ia wahi. I koʻu um, hele mua ʻana, ua hele wau me ka manaʻo hoʻi, ah, ʻaʻole wau ʻike he aha He aha kēia? He hele wale nō kēia no ka mea ua haʻi mai kekahi hoa pili ana kona kaumaha, no laila ua manaʻo au e paipai iā ia a kākoʻo iā ia a hele pū me ia i mea e hiki paha iā ia ke hoʻonā i kona hopohopo, kona um, kānalua. No laila, i kēlā pō nō iā mākou i hōʻea aku i laila, ua, um, ua ʻike wau iā kēlā mau poʻe e noho ana i laila, ʻo Kahalaomapuana mā a pēlā aku. A. E hoʻonanea ana lākou. Ua, i koʻu hiki ʻana i laila, ua oli hoʻi wau i ko i ka oli o Kūnihi. Oh, A ua, ua pane, pane mai, mai lākou. Kahi. Oh, yeah. Ua manaʻo, oh, maikaʻi. Oh. Ua, ua ʻike wau a maopopo iā, iā Don. Ka hala ka, kuna. ka loina, eh? Uh -uh. No ka mea, ua, ua aʻo wau iā ia. No oh, laila, oh. ua, ua maopopo iā, oh, ke, ke oli kekahi pono e pane. Mm -hmm. A i koʻu, kona pane ʻana mai, ua piʻi aʻe mākou i uka ma kēlā wahi a lākou e noho ana. A laila, ua, ua piʻi aʻela i uka loa no ka mea aia ka heiau i luna aʻe, eh? Mai kahi a lākou e noho ana. Mm -hmm. Iā mākou ma laila, ua manaʻo ʻae, mai, he, he, ʻaʻale i koʻu manaʻo, ʻeā, a koʻu manaʻo wale nō kēia, a kala mai inā ʻaʻale ia he po, he hoihoi iā ʻoukou ke lohe mai. Mahalo. I koʻu manaʻo, ʻo ka heiau he wahi laʻa hoʻi kēlā, kapu kēlā wahi, e, ʻaʻale hiki ʻoe ke pono hele wale nō, a pono hana wale nō. A ua ʻike wau, ua hele wau i laila, akā, ʻaʻale naʻe wau i maopopo he aha kaʻu e hana ai, a he aha ka mea aʻu e, e, E hana ai, e hana ai ma laila, hoʻolaʻa aku e, kēia i heiau. kēia wahi. No laila, ua hele wau i, i kēlā pōhaku, aia kekahi pōhaku nui i ka hoʻomaka ʻana o kēia heiau, aia kekahi pōhaku nui a i uka loa, ʻo ia ka, ka palena o kēlā heiau, he wahi nui kēia. A ua um, noho wau ma kēlā pōhaku, a ua nānā mākou i ia pōhaku, a aia kekahi mau kiʻi ma luna, kēlā ʻano kiʻi kaha ʻia, e, ka Oh, petroglyph. ʻae, ʻae, kiʻi pōhaku. E, a ua kūkākūkā wau me Kaleo a ua haʻi wau iā ia, oh, a minamina kākou kēia mau lā, ʻaʻole kākou maopopo he aha ka mea e hana ai i kēia wahi nei. You know, hele wale mai, ma, mahalo nui wau iā, iā Don mā e noho nei ma laila, no ka mea, ke mālama nei lākou ia wahi. Inā ʻaʻole lākou noho i laila, ʻaʻole kākou ʻike he aha ka mea e hana hou ʻia ana ia wahi. Ke hele ʻoe i laila, ʻano kaumaha, no ka mea, ua ʻeliʻeli ʻia kēlā wahi. Ua hoʻoneʻe ʻia nā pōhaku aia he mau lua like ʻole ma laila. Ua hoʻopaʻa ʻia nā, nā hae liʻiliʻi me nā helu. Ua hele ʻē ʻia, ua ʻeli, ʻeli wale ʻia nō kēlā wahi. Nui nā puka i loko o kēlā. E kēia mau kanaka ʻeli honua, ʻae. Akā, um, ua hele hoʻi, kēlā hele mua ʻana, ʻaʻale wau ʻike loa he aha koʻu manaʻo, akā i koʻu haʻalele ʻana i ia wahi, ua uh, manaʻo wau, ah, pono iaʻu hoʻi hou. You know, ʻaʻale wau i ʻike he aha ke kumu no koʻu hele mua ʻana, akā ma hope o koʻu hele mua ʻana, ua ʻike wau, pono iaʻu hele hou. Koʻu hele hou ʻana, ʻo kēia ahiahi Pōʻahā i hala iho nei koʻu hele hou ʻana, a ua lawe wau koʻu hoʻokupu. Koʻu hele mua ʻana, poina wau i kaʻu hoʻokupu, ʻaʻole wau i lawe mai, lawe aku i koʻu hoʻokupu me aʻu. A i ka hele ʻelua ʻana, ua lawe wau i kekahi hoʻokupu. A ua hele wau kokoke i kēlā pōhaku, a ua kau wau ka lei um, ʻaʻaliʻi. ʻO ia lei kēlā a kākou e ʻōlelo ana i kēlā Lāpule aku nei. ʻAe, ʻae, Ua hana ʻia e Koʻiiki. ʻAe. Ua lawe wau kēlā lei a hoʻokupu wau kēlā lei i ka pōhaku. Iaʻu i i kau ai ka lei ma luna, me he mea lā ua kau wau kēlā pōhaku ma, a, kēlā lei ma luna pono o kona poʻo. A i koʻu kau ʻana i ia lei ma luna, ua, he aha, ua holo kekahi, he aha kēlā ʻike i loko oʻu, kekahi mana, a ua ʻike wau, ʻae, he, he, he wahi, ʻae, kūpono kaʻu, kaʻu hoʻolei ʻana i, a kau ʻana kēlā hoʻokupu ma kona poʻo, akā ua ʻike wau he wahi waiwai kēia. Ua ʻike wau ka mana i ia pō. A ua... He pō kēia, he, he pō ʻeleʻele paha. ʻae, ua, he, he, hele wale wau i ka pō, i kēia lā wale nō ua hele wau i ke ao. A pehea, pō ʻeleʻele? Ua pō ʻeleʻele nō, ʻaʻale, kala mai i kēlā pō. A, piha ka mahina. Piha mahina kēlā pō, ʻo ka ma, pō ma mua o ka Mahealani, eh, kēlā pō Pōʻahā. Ua piha ka mahina, ua māʻamaʻama. Akā, um, ua maikaʻi kēlā noho, noho ʻana. Ua hele hoʻi wau me ka, a, kala mai, yeah, poina wau ka haʻi iā ʻoukou. Ua hele hoʻi wau me ka manaʻo, mamake wau e, um, hōʻike koʻu manaʻo i nā i kēlā mau wāhine e noho ana i laila no ka mea ʻano minamina wau ma muli o ko kākou he aha kēlā hoʻohana ʻole, hoʻokō ʻole i nā loina kahiko e pili ana o i ka hana o o kēlā ʻano wahi a ka heiau. ʻAʻole kākou maopopo he aha ka mea e hana he aha ka mea pono e ho e hoʻokō ai. A ua hele hoʻi wau i laila i kēlā pō me ka manaʻolana hoʻi e kūkākūkā me kēlā mau wāhine a haʻi iā lākou koʻu manaʻo wale nō e pili ana i ko kākou pono e e hālāwai a hoʻoholo ma waena o kākou ka poʻe lehulehu he aha ka mea pono a ʻimi i loko o ka moʻolelo kahiko i kākau ʻia a hahai i ia ʻano loina e nā lula e pono e e hahai. Akā naʻe, i koʻu hele ʻana i laila kēlā pō, ʻaʻole loa wau i i ʻōlelo hoʻokahi mea, ua manaʻo ʻaʻole paha kēia ka wā pono. Ua hele mai wau no ka hoʻokupu wale nō, a laila ua haʻalele, ʻaʻole wau i noho. Ka pō Pōʻalima i koʻu hele e i kēlā i ka Pōʻalima, ua haʻo nui wau i ia wahi. Ua ʻike wau a hoʻi hou ana wau. No laila, ua hoʻi hou, hoʻi wau i kēlā pō Pōʻalima, a i koʻu hiki ʻana i laila, kēlā pōhaku, me he mea lā, he poli kēlā o ka wahine. Ke, ke hele wau i laila, me he mea lā ua, ua aia wau i ka poli o koʻu makua, Ai. makuahine. ʻO ia, ʻo ia ke ʻano o kēlā wahi. ʻE. ʻEʻehia kēlā ʻano. ʻO ia ke kumu hoʻi mau wau, haʻo wau i ia wahi. Me he mea kāhea mau kēlā mea, hoʻi mai, haʻo wau iā ʻoe. A ʻo ia koʻu manaʻo, haʻo hoʻi wau kēlā wahi, ʻo ia ke kumu hoʻi hou wau i ka pō Pōʻalima. Ka pō Pōʻaono iaʻu i, a ua paʻakikī noʻu e haʻalele i kēlā pō Pōʻalima. Akā ua haʻalele, no ka mea, ua hele wau me kekahi mau hoa, ʻaʻole lākou i makemake e noho, a ua haʻalele mākou. Ka pō nei, i koʻu hoʻi ʻana i laila, ua hoʻi wau me ka manaʻo e moe i laila. Mamake wau ʻike. No laila, i koʻu noho ʻana i laila ka pō nei, ua, i koʻu hōʻea ʻana i laila, hiki ʻana, hiki pono ʻana i laila, me he mea lā, ua haʻi mai kēlā pōhaku iaʻu, Oh, eia ʻoe. I hea ʻoe i hele ai a ʻakahi nō ʻoe a hoʻi mai. ʻO ia ke ʻano. A i koʻu haʻalele ʻana i kēia kakahiaka, ua hoʻokupu wau a laila haʻalele. ʻAʻole wau i ʻike e hoʻi hou ana wau kēia lā. I koʻu hoʻi hou ʻana, ua hū hou kēlā ʻano ʻike, kēlā. ʻUme. ʻĒ. ʻUme o ka pōhaku. A ikaika kēlā ʻike, kēlā mana. Hmm, hoihoi. He mea ʻaʻole hiki iaʻu ke wehewehe, pono iā ʻoukou e hele, e ʻike. Ua ʻōlelo wau me kekahi poʻe haumāna i hele i laila, ʻo ia kā lākou i ʻōlelo ai, ʻaʻole hiki ke wehewehe pono, ʻaʻole hiki ke hoʻomōakāka, eia naʻe aia kahi manaʻo i loko. E, hoihoi. ʻO ka luakini, oh, he wahi nui pū, hiki ke waiho wale. Pehea ka nui o kēlā kahua ma laila? Ua mai, ua nānā wau mai ka he, kēlā hale o Papa, eh? ʻEā. Me, ʻano maomao, no laila i koʻu manaʻo, ʻaʻole nui loa, ʻaʻole naʻe wau i hele i, i uka laila ma ka luakini. Kapu eh i ka wahine, no laila, ʻaʻole wau makemake hele a, ʻaʻole wau ʻike he aha ka mea pono e hana ai. Kahi mea hoihoi pili ana i ke kapu ua ʻike paha ʻoe i ka leka mai iā Kawena Johnson i loko o ka nūpepa. Mea mai ʻo ia, pili ana i ke kapu, ʻo ia kona, kona kumuhana nui paha, ʻeā. Mea mai ʻo ia, pau ke kapu. Ua hoʻoholo ʻia e ka poʻe aliʻi a me ka poʻe kāhuna o ka wā kahiko loa, e ʻoi aʻe ko lākou pono e hoʻoholo ai i kēlā ʻano manaʻo ma mua o kākou nei. A he manaʻo wale ia, ʻeā, e, he aha lā, e kamaʻilio ai paha, e ʻoi nā pololei a na wai lā e ʻōlelo ua pololei ua hewa, eia naʻe, he manaʻo ia, ʻeā, ʻaʻole wau ʻike pili i ke kapu, he manaʻo hoihoi. A ʻike nō wau kēia mea i kupu ai, i kupu aʻe i loko ou, ua kupu aʻe i loko o kahi kanaka ʻē aʻe, inā ʻaʻole kēlā he mea pili i ke kapu, pili i ke aha? Ua kani mai ka hapalua hola, ʻeā, aia koʻu hoa e kolokolo nei e kiʻi i kāna mau lipine. So, pono e mahalo iā Grace Pacific, na lākou e kākoʻo nei i kēia papahana, a mahalo i ka poʻe He aha lā, ʻeā, ua kelepona iho nei ʻo Momi Wong, mamake wau e ʻōlelo, hoʻolaha aku ʻo ia i kona aloha i ka poʻe hoʻolohe, a iā kākou ʻekolu kekahi. Aloha nō. Aloha e Momi, ʻeā. Hawaiʻi ʻo nēia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua haʻi mai a loaʻa kahi hoa ma ka laina. Eia lā, ua kelepona mai ʻo Lili Kalākameʻeleihiwa. Aloha e Lili. Aloha, pehea ʻoukou? Maikaʻi wale kēia, pehea ʻolua? Maikaʻi paha. ʻAe, ke, ke, ke kūnounou nei ʻo Hauʻoli. A me Tuti, ua hoʻi iho nei ʻo ia. Oh, pehea, hoihoi paha kēia wahi kamaʻilio ʻana? Oh, ʻae, hoihoi nō hoʻi no ka mea, loaʻa ka mana kēlā wahi. Ma ka hale o Papa a me ka luakini pū, ua hewa nō hoʻi ʻo Ruby Johnson e pili ana kēia mea. No ka mea, aia ke, aia ka mana i loko o ka honua. Ea, paʻa hoʻi i laila. ʻAe, ʻae, a inā, inā hele ʻo ia i laila, A hiki iā ia ke ʻike, he mana. Ua hiki ka, ua makemake wau e hele kino aku, a nui ka poʻe haumāna i hele. ʻAe, ʻae. Hiki iā ʻoe ke hele. Pe, pēlā lākou i ʻōlelo ai, i ka hiki ʻana i laila, ʻike lākou i kekahi mea, he, he wahi ikaika kēlā. Ua lohe anei ʻoe i kēlā māhele i heluhelu ʻia mai loko mai o Fornander? ʻAe, ʻae. Kamaʻāina ʻē ʻoe i kēlā ʻAe, no ka mea, ua, ua nuhi wau i kēlā ʻāpana no uh, Marshall Sahlins, i kēlā manawa āna i uh, aʻo ai ma ke kula nui. ʻEā. ʻAe. No laila, ua ʻike wau e pili ana kēlā mau mea, a ua aʻo wau i loko o koʻu papa uh, Hawaii Mythology a ma ke kula nui. He hoihoi. ʻAe, he mea hoihoi ka, ka hana a nā kāhuna like ʻole a me ka a ka hana a nā kahuna ma ka hale o Papa. ʻAe, Eia ʻaʻole, kekahi. ʻEā. Ua kākau nā kāne e pili ana kēia mau mea, ʻaʻole ka wahine. No laila, inā ʻaʻole, ʻaʻole kākau ka wahine e pili ana ka hana a ka wahine ma ka hale o Papa, ʻaʻole mākou maopopo pono ʻAe, pili ana pehea kēia lā? mau mea. Aia anei kekahi wahine i kākau like me Kepelino, ʻAʻole. Malo, pēlā? ʻAʻole. ʻAʻohe No ka mea. mea, ʻaʻole makemake ka mikionali e aʻo i nā wāhine e kākau, ʻo ka hoʻomaʻemaʻe hale wale nō, humuhumu lole wale nō i kēlā manawa, ʻeā. He hana kā lākou, ua lawa kā lākou hana, ʻeā. ʻAe, minamina, no ka mea, ʻokoʻa ka ʻike a ka wahine, ʻokoʻa ka ʻike a ka kāne. ʻAe, ʻokoʻa loa. He aha ka hana ma ka hale o Papa? ʻAʻole hele i ka a ke kahuna kāne i laila. ʻAʻole i wehewehe ʻia ma kēia wahi paukū, ua ʻōlelo wale ʻia na, na ke kahuna o ia wahi e hoʻonoa i ka luakini. ʻAe. A ua hū wale ka, ua ʻōkupe wale au ma luna o kēia, koʻu ʻimi ʻana i kahi mea ʻē aʻe, a ua hoihoi wale au. Oh. Nui nā mea i Aia koa. kekahi hōʻike ma Malo a ma Kamakau hoʻi. Pili i ka hale E pili ana ka luakini a me ka hale o Papa. Ho, malia paha, ʻaʻole ma Kamakau. Ma ʻĪʻī paha? Ma ʻĪʻī paha, ʻeā, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo ma Kamakau. Eia kahi nīnau, aia nō i kuʻu waihona noʻonoʻo, i ka makahiki 75, ua loaʻa, haʻi mai ʻo Lehua, ʻo wai kona inoa, e pili ana i kahi hale o Papa ma Nuʻuanu. A, ʻO ia? ʻAe, a ua He aha, i kēlā manawa, he wahi ʻōpio wau, pili au i ka hana ʻōpio, a ua mamake ʻo ia i ke kōkua e hele kūʻē i ka wāwahi ʻia ʻana o kēia wahi hale o Papa, ʻo ia kāna i ʻōlelo ai, he heiau no ka wahine. A ʻaʻole wau ʻike, you know, no ka luakini hea, o i hea lā ma Nuʻuanu, akā ʻo ia wale nō kāna i wehewehe ai, ma Nuʻuanu kēia a ua wāwahi ʻia. Mea, ua hele kino ʻo ia i laila e noi haʻahaʻa i nā kānaka e kalaiwa ana i nā kalaka nui, me ka ʻōlelo, he poʻe Hawaiʻi lākou, haia wale ʻia lākou e kēia hui e hele a wāwahi i kēlā hale. Akā, wahi āna, he hale o Papa kēlā. Ua, ʻaʻole ʻoe i lohe i kahi mea ma Nuʻuanu? ʻAʻole wau. No ka mea, ua hoʻolohe wau iā Barry Nakamura i ka Pōʻahā, a ka hapa mua o kāu ʻōlelo ʻana, ua lohe wau ʻo kēia ka ka hoʻokahi paha ma Oʻahu, ua manaʻo aia kekahi. Ma, aia kekahi ma Hōnaunau ma Hawaiʻi. ʻEā. Um, a i kekahi uh, heiau ʻo ʻĀlealea, ʻo ʻĀleʻaleʻa kona inoa, a me ka hale o Papa, ʻano kokoke ka hale o Papa i, i uh, kēlā heiau i loko o ka pā o Hōnaunau. ʻEā, he, he wahi he puʻuhonua. kaiāulu kēlā. ʻEā. Mm -hmm. Akā, i kēia mau lā, uh, ua ʻōlelo mai nā archaeologists, oh, he, he heiau wale nō, he luakini wale nō, ʻaʻole mākou, ʻaʻole lākou e noʻonoʻo i pili ana ka hale o Papa, aia ma hea ka hale o Papa. No laila, ua ʻōlelo mai ʻo Barry, malia paha ma hope o kēia, e, e nānā hou, e ʻimi hou nā archaeologists i nā hale o Papa me kēia luakini, kēlā luakini. ʻAe, ʻimi i ko, lo, ko lākou wahi e kū ai. Inā ʻaʻole ʻimi ʻia, ʻaʻole loaʻa ana. ʻAe. ʻO ia ka pilikia o ka hale hōʻike o Pīhopa. ʻO ia ka, ka manaʻo kumu o kēlā papahana archaeology, e loaʻa ana kāu mea e mahuʻi ai. ʻEā, inā ʻaʻole ʻoe mahuʻi, aia kekahi mea ma laila, ʻaʻole e loaʻa ana. ʻAe. ʻEā? Inā ʻaʻole ʻoe heluhelu e pili ana kēia mau mea, ʻaʻole maopopo, ʻaʻole ʻike, wow. ʻAʻole loaʻa. ʻAe. ʻAe, ʻo ia. Kupaianaha, ʻeā? Kali kākou iā Kēhau Abad. Lilo ʻo ia i archaeologist kaulana a ʻAe, ʻae, pū. Nāna paha e hoʻowehewehe mai. Akā, pono, pono ʻoe e hele i laila, i hele i Hālawa, no ka mea. ʻAe, mamake wau hele. Aia kekahi, huh, aia kekahi mana ma ka pōhaku nui o ka hale o Papa a me ka pōhaku nui o ka luakini. Ua hele wau. Mahaʻoi wau, ua hele wau ma, ma ka luakini, huh? He wahine au a ua hele. A. Oh, ma kēlā ʻano, ua pau kēlā ʻano kapu. E hiki iā ʻoe ke hele me ka make ʻole. Ua hele wau me ka, me ka pono i loko o kuʻu naʻau, ʻeā. ʻO ia paha ka, ke alakaʻi. Hoʻokū, me nā hoʻokū pū a me nā, nā mea. Me ka manaʻo pono, ʻo ia ka mea nui, ʻeā. No laila, ua hele wau i laila a kupaianaha nō hoʻi no ka mea, aia ka pōhaku nui me ke kiʻi o kekahi kāne. A ua kū wau ma luna o kēlā pōhaku a ua ʻoeli wau. Aia ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe ka, ka, ka pōhaku me ke kiʻi o ka wahine. ʻO ia ka. ʻAe, ʻae. I kālai ʻia i loko o ka pōhaku. ʻAe, no laila, ma ka ʻaoʻao wahine, aia kekahi pōhaku me ke kiʻi wahine. Ma ka ʻaoʻao kāne, aia kekahi kiʻi me ka, me, a, o, o kekahi kāne. A ua like, a inā kū ʻoe ma luna o ka pōhaku kāne, hiki iā ʻoe ke nānā pono i kēlā pōhaku ʻē aʻe. Hoihoi. ʻAe, he mea hoihoi. I kēlā manawa, aʻu i ʻike ai kēlā, a ua noʻonoʻo wau, a. He luakini kēia, he hale o Papa kēlā. A ma, ma luna, eia kekahi mea ʻē aʻe, ma luna, a ma luna o ka kūlana, ma luna o ke kūlana ma, a, ma hope o a, ka pōhaku nui ma ka hale o Papa, aia kekahi pōhaku nui ʻē aʻe. A inā nānā pono ʻoe i kēlā pōhaku nui, Ua like me ka poʻo o ka moʻo. Ua like loa, a he, he pōhaku nunui. Yeah. ʻAe. E like me ka moʻo, a ū, a no. E, i hea e kuhi ai kēia, kēia moʻo? ʻIke ʻoe, ia kuhi ʻo ia i kai, kuhi i uka, kuhi i ka ʻaoʻao? Kuhi i ka, i ka luakini. ʻAe. A i ka hale o Papa i ka wā ma mua, he aha ka, a ua ʻōlelo mai ʻo Malo, aia ka, ke akua moʻo wahine i loko o ka hale o Papa, ua laʻa ia. ʻAe, nui nā, nā akua moʻo, ʻeā, a he wahine hoʻi lākou. ʻAe, hoihoi. He mea hoihoi a he mea kaumaha loa inā, inā hiki iā lākou ke luku wale nō kēia wahi. Luku wale, me ka ʻike ʻole. Me ka ʻike ʻole, he mea kāhiko loa. ʻEā. ʻAʻole mea maikaʻi e. E wāwahi wale. ʻAe, e hana ʻino. ʻAe. Nui ʻino nā māhele o ka moʻolelo Hawaiʻi i koe i pōwehiwehi a mōakāka ʻole. ʻO ia kahi kumu maikaʻi no ka hoʻokumu ʻana i kēlā ʻano kēkelē loea ma Hawaiian Studies, kēkelē loea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, ma muli o ka nui o nā mea i nānā ʻole ʻia, i hoʻomaopopo ʻole ʻia. Me kēia hoʻi kahi mea. ʻAe. Ua ʻōlelo mai ʻo Kamakau i loko o kēlā puke ʻehā. You know, kēlā puke hou. ʻEā, ʻae, kēlā māhele o nā koina. ʻAe, ʻae, nā moʻolelo, nā moʻolelo o kahiko. ʻEā. ʻŌlelo mai ʻo Kamakau i loko o kēlā puke e pili ana ʻo Halawa. ʻO ia kā? ʻAe. A ʻōlelo ʻo ia, ua noho ʻo Papa, ua noho ʻo Papahānaumoku ma Halawa i kona wā ʻōpio. Me kona mau mākua, ʻo Kūkalaniʻehu ka inoa o kona makua kāne a, a, tsa, ka ua koko, malia paha ka ua koko ka, ka inoa o kona makuahine. Ua poina wau, poina. Akā, Kūkalaniʻehu ka inoa o kona makua kāne, wahi a Kamakau. A eia kekahi, ua hoʻolaʻa ʻo Kūkalaniʻehu a ma Kauaʻi. He akua kaua ʻo ia ma Kauaʻi. A eia ma nei ma Hālawa. A aia kekahi, a aia kekahi Waiʻea, he aha kēlā, ʻumeke Waiʻea paha, a pōhaku ma Kauaʻi. Aia kekahi ma Hālawa. A pili paha ma muli o kēia Kūkalaniʻehu. ʻAe, malia paha. ʻEā, ua ʻike wau ke kiʻi a Barry Nakamura i hōʻike ai, kēlā ʻumeke pōhaku, kupaianaha. A ua, ua, ua noʻonoʻo ʻo Barry, oh, he kanaka ma luna o kēia pōhaku, akā ua ʻōlelo wau, E, he pueo paha. He pueo paha. I ka wā ma mua loa, he akua kaua ka pueo ma Oʻahu nei, ʻeā? ʻEā, ma Mānoa loa. Noʻonoʻo wau e pili ana kēlā, ū, maikaʻi kēia. ʻAe. A nui nā mea hoihoi e kupu ana ma muli o kēia, a e hoʻolaha ʻia ana kekahi. E ʻo ia ka waiwai. Pehea e hele ai kekahi o ka lehulehu inā ke hoʻolohe nei kekahi a mamake ʻo ia e hele aʻe i Hālawa? Hiki ke hele i nā lā like ʻole, a i ʻole i ka hopena pule wale nō, pehea lākou e hele ai a ʻike? Ua lohe wau, hiki ke hele i kēia manawa inā makemake, hele i ka, i ka, he aha kēlā, guard house ma, ma, Hale kiaʻi, ʻae. ʻAe, ʻae, hale kiaʻi ma laila. Hoʻokū kaʻa ma laila a hele wāwae i loko. ʻAe. Hiki, ʻaʻole hiki ke kalaiwa, pono e hele wāwae. Ikaika ka poʻe o Hawaiʻi nei, hiki ke hele wāwae. Hoʻokahi mile paha ka mamao, ʻeā. ʻAʻole mamao loa. ʻEā. Hiki, he me he ia hele wāwae, maikaʻi, ʻeā, Tūtū. Maikaʻi, ʻeā? E hele mau ma ʻaneʻi. Makemake nā kumu ma Waiau e lawe i nā keiki o ke kula kaiapuni o Waiau i laila. Hoihoi. Ma mua o ka. Ka wāwahi ʻia ʻana. Malia paha He waiwai, he waiwai. Inā wāwahi ʻia, wāwahi ʻole ʻia, he waiwai hoʻi ka ʻike maka. ʻOkoʻa ka ʻike a ka maka a ka ʻike a ka pepeiao, ʻeā. A me ka ʻike me ka naʻau. ʻAe. ʻAe, ʻokoʻa. O maikaʻi wale. E mahalo iā ʻoe ko ke, ua manaʻo wau e hoʻoluhi iā ʻoe. A kelepona iā ʻoe a kono paha iā ʻoe. ʻEleu wau. Ai no luahine kēia manawa. O ua ʻike wau aia, aia ʻoe ma ka hale he Lāpule kēia mai hoʻo, ia, hoʻoluhi. ʻAe. Mahalo, mahalo. Ua kono wau iā Kēhau e hele mai, Kēhau Abad. ʻAe. A i ka Pōʻaono ua ʻōlelo ʻo ia, ua mamake ʻo ia eia naʻe he hana ʻohana hoʻi kāna i kēia lā. A hoʻokuʻu wale au iā ia. Me ka manaʻo hiki iā mākou ʻekolu ke walaʻau a kono i ka poʻe e hoʻolohe nei kelepona mai. ʻAe. Manaʻo ia. Mahalo iā ʻoe. Oh, mahalo iā ʻoukou e, e kūkākūkā e pili ana kēia mea nui, no ka mea, he mea maikaʻi inā hiki ka, a nā poʻe Hawaiʻi a pau e kākoʻo i kēia hana nui. So, mahalo. ʻAe, mahalo iā ʻoe. Okay. Aloha nō. ʻAe. Aloha. E, maikaʻi wale. Maikaʻi, mahalo iā Lili. ʻEā. ʻAe. A ua haʻi ʻo ia ma kēlā ʻaha i ka Pōʻahā. A nui ka poʻe i hele mai, ua piha ʻū kēlā mau alapiʻi ma ke kulanui. Ua kamaʻilio lākou ʻelima, ʻeā? ʻO Haunani, ʻo Lili, ʻo Barry, a me Marion Kelly. Oh, lākou ʻehā. ʻAe, a me Linda Delaney. Oh, ʻae, ʻae, mai ʻOHA mai. Ua ʻike wau, he ʻehā, he ʻelima, ʻeā? ʻAe, a nui ka poʻe i hele, a kahi poʻe haumāna ʻaʻole lākou i hele i ka papa, noho wale a hoʻolohe. No ka mea, ke aʻo nei lākou, nui nā mea e aʻo ai ma muli o kēia ʻano hana. ʻEā, mahalo hoʻi. ʻAe. Inā, a, well, he mea ʻē aʻe paha kā kākou. ʻO ia, ua manaʻo au e he wahi kumuhana kēia e walaʻau ai a lawa ka manawa no nā kumuhana he nui. E hala koke kēia hola ʻehā. ʻAʻole pilikia, hoihoi loa kēia kumuhana. Oh, ʻae. He mea A pono waiwai. wehewehe. Waiwai nō. ʻAʻole lawa ka ʻike i ka nūpepa. Ka nūpepa, ʻo ia ka hakakā pili ana kēlā nīnau no wai ka mana nui e ʻōlelo aku a ʻōlelo ʻole. E ke kauoha nei ka hale hōʻikeʻike iā lākou ka poʻe hana mai ʻōlelo aku, a ua ʻōlelo aku ʻo Barry a kīpaku ʻia ʻo ia. A he hakakā kēlā e pili ana i ka mana ma ka hale hōʻikeʻike. ʻAʻole pili kēlā i ka mana ma Hālawa. He ʻokoʻa ana kēlā. Eia lā, ʻo kahi mea ua manaʻo au kēia ahiahi e hōʻike aku i nā mele ʻelua o ka hoʻokūkū hula ma Hilo, no ka mea e hiki koke mai ana kēlā hoʻokūkū ʻo Merrie Monarch. A nui ka poʻe, kēia manawa, nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i ka hālau, you know, kēlā kēia hālau, ke ulu nei kēlā hoi. A walaʻau iho nei māua ʻo Aunty May Lobenstein. Mea, ua hele wau i kona hale kiʻi i nā huaʻōlelo, nā mele ʻelua. Kēlā kēia makahiki loaʻa nā mele kū, ka mele kū no nā kāne me nā wāhine. Walaʻau māua e pili ana i ka moʻolelo i ka nūpepa kēia lā no Kauʻi. Kauʻi, he haumāna ʻo ia ma Mānoa, he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, a hula ʻo ia no kona makuahine, ʻo Aloha Deleary. Aia kekahi moʻolelo maikaʻi e pili ana iā Mapuana mā ma ka hālau Mohala ʻElima. A ua wehewehe mai ʻo Kauʻi i kahi mau hōʻailona āna i ʻike ai i kona hele ʻana i Niʻihau. A mea mai ʻo Aunty May, ʻo ka, ka mea kupaianaha no ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke komo kēia poʻe haumāna i ka ʻōlelo Hawaiʻi, me he mea lā, ʻike lākou me ka maka ʻokoʻa. A inā kēlā kaikamahine, inā ʻaʻole ʻo ia i komo i ka ʻōlelo a hoʻomaka ʻo ia e ʻeli a hohonu i loko o ka ʻike, lele paha kēlā pueo ma mua o ka mokulele a me ka ʻike ʻole o lākou, me ka noʻonoʻo ʻole o lākou. A ʻike paha lākou i kēlā honu i loko o ke kai me ka manō ma hope ona, kēlā poʻe manō. Me ka noʻonoʻo ʻole, me ka noʻonoʻo e ʻai ana kēlā poʻe manō i ka honu. Akā, inā e ʻai ana kēlā manō i ka honu, ʻaʻole lākou kaʻi aku ma hope ona, hele a pōʻai a pau koke ʻo ia. A mea mai ʻo Aunty May, ʻokoʻa ka maka ke ākea ka ʻike. A ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kahi mea e ākea ai kāu ʻike. Hū wale ka ka manaʻolana i loko oʻu. Eo, no ka mea, ʻo kēia poʻe ʻōpio, ka poʻe haumāna i nā hālau o kēlā aku, na lākou e hoʻomau aku i kēia ʻano mea a ke ke ulu nui nei kā lākou ʻike. A i ke komo ʻana i ka papa, ʻo ia kahi ʻano ʻike, ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ke pili i ka hālau, e pili i nā hula, pili i nā moʻolelo kahiko, hele a ākea hoʻi kou hoʻomaopopo ʻana a kou ʻiʻini e hoʻoulu i kēlā ʻike, ʻeā? Oh. No laila, ua ʻae ʻoluʻolu mai ʻo Aunty May i kāna mau huaʻōlelo. Mahalo iā ʻoe, Aunty. Uh, mamake paha ʻoe e heluhelu kekahi? Ua manaʻo au, heluhelu wale a wehewehe mai paha ka manaʻo nui. No ka mea, inā ʻike ʻē ʻoe ke ʻano o ka mele, hiki iā ʻoe ke hoʻomaopopo koke i ke ʻano o ka hula. ʻEā, ke hula lākou i kēia, kēia Pōʻahā, ʻo ia ka hula pākahi o nā wāhine, a Pōʻalima ka hula kahiko, i laila ʻoe e ʻike ai i kēia mau mele. A Pōʻaono ka ʻauana, nui nā ʻano, ʻaʻole paʻa kahi mele kū no ka ʻauana. Eia ka mele, mele hula no ka wahine, ʻeā? A kona inoa, Aloha ʻia Hawaiʻi e ke aliʻi nui. Ka paukū mua, ʻAuhea wale e Hawaiʻi ka heke o nā mokupuni. Paukū ʻelua, Eia ʻo Maui o Kama ke pani wai aʻo nā hono. ʻKolu, Hoʻi ka wai i ʻIao, pipi ka huna i Kanaloa. ʻO Kanaloa ʻo ia ʻo Kahoʻolawe, ʻeā. ʻEhā, ke loku aʻela i Molokini, kēlā moku liʻiliʻi kapa ʻia ʻo Keʻewe, ʻeā, ʻo Kanaloa, ʻo Kahoʻolawe. Ua hiki ka hōkū i Lānaʻi. Ua ana puni ʻia e ka wela, mālamalama i Oʻahu. ʻO kēlā ana puni ʻia e ka wela ʻo ia ʻo Molokaʻi, ka wela ma Molokaʻi, mālamalama iā Oʻahu. ʻIke ʻia Kauaʻi o Mano, ʻo Manokalanipō ke aliʻi. Hoʻi iho ka manaʻo i Lehua, hele i Lehua ma mua o Niʻihau. Hoihoi ʻeā. Ka Latetū o Niʻihau, Hōlapu ke aloha i Kaʻula. Haʻina ka inoa ka wahine, Kuini Piʻolani he inoa. ʻO ke kuini hoʻi ka mōʻī wahine o ka Piʻolani. ʻO ia ke mele no nā wāhine, no laila ʻike ʻoe, hele ana lākou mai Hawaiʻi a i Niʻihau. E pono e, he aha lā, hōʻike ke aloha no nā mokupuni pākahi pū nō me Molokini, me Lehua, a me Kaʻula. ʻIke ʻoukou a pau, a i hea ʻo Kaʻula? ʻEā? A me Lehua? ʻEā, a no nā kāne, he 24 laina, lālani, ke ʻōlelo ʻoe no nā mele, he lālani mele. A inā hoihoi, aia kēia i loko o ka puke a Helen Roberts ma ka ʻaoʻao 241. A, kākau koke ʻoukou a hele ʻimi. Eia lā, he mele no Kalākaua. He mele he inoa no ke onaona, ka hae kalaunu i hale aliʻi. He aliʻi nā maka o ka uila e ʻānapa maila i ka pae ʻōpua. Kuʻu pua līlia lā i Wailuku, ua inu i ka wai o ʻIao. Ua ao ka ua e ka inu wai, ua pā ka makani he kilipohe. He poʻe maiau no Hawaiʻi, he makahiapo kapu na Kumukahi. Hoʻokahi līhau pua i Kauaʻi, huʻe lapa koni, huʻe i ʻaneʻi. Kala mai kēlā laina, huʻe lapa koni, huʻe i ʻaneʻi. I ʻaneʻi mai ʻoe me mi nei, he wai hau ea na ke kanaka. Akāka wale nō Haleakalā, ka uē a ke kini o Koʻolau. Lālau i ka pua ke aliʻi, lāʻau kū nihi alo i ke kona. He mea aʻe ʻale au no ka moana, ala mihi o ka lae ʻiliʻili. ʻIlihia i ka pā ka puʻe wai, ka makani anu o kuʻu ʻāina. Haʻina ʻia mai ka puana e ola kuʻu lani milimili. He wahi mele a aloha i ke aliʻi ʻo Kalākaua hoʻi. E manaʻo au, pili paha kēia i kāna mau hana, ʻeā, kā Kalākaua mau hana ma kēlā kēia wahi a puni nā moku. Pili paha i kāna mau ipo i kēlā kēia moku ʻaʻole mōakāka iaʻu. E naʻe wehewehe mai paha ʻo Helena Roberts. E lā, ua lohe ʻoukou, aia kekahi a hoihoi, Hoihoi ana. A e lōʻihi ana kēia mele kāne inā hana pālua lākou i kēlā mau paukū, a haku ʻia i mau paukū. Wahi a kēia pepa, he mau lālani wale ia. I ka heluhelu ʻana, ʻike wau he mau paukū hoʻi kēlā. Hoihoi ana. E hele ana ʻoe i ka hoʻokūkū e hauʻoli? ʻAʻole. I laila nau ma mua o ke kīwī. ʻO ia. E paʻa ana ka maka i ke kīwī. Pehea ʻoe, Tuti, e hele ana ʻoe? E. ʻEā? Hele ana kēia. ʻO ia. E laila ana kāua. Maikaʻi. I hea ana ʻoe e noho ai? Ua ʻike ʻoe? Ua noi wau i koʻu hoaaloha, ua ʻae mai ʻo ia. Noho me ia. Hū ka ʻoluʻolu. Pēlā paha. ʻAe, hoʻoluhi kākou iā Hilo, ʻeā? Nui ka poʻe i laila, kono wale mai nei no laila. ʻAe, nui ka poʻe hoa. Pōmaikaʻi kākou, ʻeā? Hauʻoli, ʻike wau, kekahi poʻe o Hilo, ʻaʻole lākou makemake i kēia pule no ka mea piha kuʻi nā alanui, piha nā nā hale kūʻai, nā hale ʻaina, a pēlā aku ka poʻe malihini o Honolulu. A kekahi, hauʻoli loa lākou e ʻike i ko lākou poʻe hoa. I laila wau ʻike ai i kahi poʻe hoa o Honolulu nei. Eia naʻe, ʻaʻole wau ʻike pinepine iā lākou ma ʻaneʻi, akā ʻike mau wau iā lākou i laila. Kēlā kēia makahiki i laila hoʻi mākou e hālāwai ai. Leʻaleʻa. ʻEā. Nui ana ka poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. No laila, hoʻāʻo hoʻi mākou, kākou paha e Tutilani, e hālāwai i kekahi kakahiaka no ka ʻaina kakahiaka walaʻau Hawaiʻi. Pehea lā? Hiki? Kono paha i kekahi poʻe hoa o, o Hilo. ʻEā? He manaʻo ia. Manaʻo paha. ʻO ia, mahalo. Hele mau ʻoe i kēia hoʻokūkū? ʻAʻole. Um, ua hele, koʻu he, hele mua ʻana. I ka makahiki 77. ʻO ia. ʻO ia ka makahiki mua loa aʻu i hele ai. I ia manawa, aia kēlā hoʻokūkū i loko o kēlā Civic Auditorium, eh, wahi liʻiliʻi wale nō. A i kēlā manawa, i koʻu manaʻo, wow, he mea nui kēia. Nui ka pīhoihoi, eh. A, kā, i koʻu hele hou ʻana, ʻakahi nō i hele hou i kēlā makahiki aku nei. ʻAʻole wau i ʻike, ʻaʻole wau i he aha, hoʻolālā. Ka mea maʻamau hoʻolālā ka poʻe. Oh, e, kēia makahiki aʻe hoʻolālā lākou a ʻimi ka likiki a hoʻopaʻa i ka lumi ma ka hōkele a ke kaʻa pēlā aku. I kēlā makahiki aku nei, ʻaʻole wau i hoʻo, hoʻolālā e hele, akā ua haʻi mai kekahi wahi hoa iaʻu, E nei, He hoihoi paha kāu e hele i me i ka hoʻokūkū hula me aku ʻo ia. ʻAe, hoihoi akā naʻe, ʻaʻohe oʻu likiki, pane koke ʻo ia, ʻaʻale, loaʻa kāu likiki, no laila, koe kou hele kino ʻana. No laila, ua hele wau ma muli o kona haʻi mai, e he likiki kaʻu nāu, hele. Ua hele wau, a i koʻu hele ʻana. Maikaʻi pēlā, e? Hele wale. ʻAe, ʻaʻole naʻe wau i noʻonoʻo e ʻElua makahiki aku nei. ʻO ka makahiki hope aʻu i hele ai, a ua hele māua ʻo ka wahine ʻo Kuʻulei, a ua nīnau mai kēlā lā, ka Pōʻalima, ka lā no ka hoʻokūkū hula kahiko, ua ma ka hana, ma kaʻu hana ke kula o Kailua, ua nīnau mai kekahi hoaaloha iaʻu, pehea, hoihoi nāu e hele i ka meremana, loaʻa iaʻu kahi mau likiki, ʻaʻole, ʻaʻole naʻu ka hoihoi e hele. Ua ʻae wau, ua hopu wale au i kēlā mau likiki no ka mokulele, likiki no kēia hoʻokūkū a me kekahi wahi noho. Ua hele māua ʻo kaʻu wahine me ka hauʻoli. Mahalo i nā kūpuna i ka mālama ʻana i nā keiki. Kala mai, ua kelepona iho nei kekahi, he wahi hoʻolaha kēia. Um, ʻaʻole pili iki i ka hoʻokūkū. Kelepona iho nei ʻo Kaleo Patterson mai Kauaʻi mai. Oh, yeah. No ka mea, ʻano nui ka pilikia me ka ka ʻaha ʻōlelo kēia manawa mamake lākou e ʻokiʻoki i ke kālā no ka hoʻonaʻauao ʻana i nā keiki, mm -hmm. no nā kula like ʻole. A pili paha kēia i nā kula kaiapuni inā ʻoki ʻia ke kālā no nā wahi ʻē aʻe. E lilo ana kahi hapa no nā kula kaiapuni a ʻike kākou ʻaʻole lawa i kēia manawa, ʻaʻole hiki ke ʻoki ʻia. No laila, mamake ʻo ia e wehewehe mai, e mālama ana ka a kēlā hui o nā kumu, nā a nā mākua a me nā haumāna, aia kahi hui ma ka mokuʻāina, mālama ana lākou i kahi rally ma ka hale Leiopapa a Kamehameha. ma Honolulu nei i kēia Pōʻalua i ka hola 12. A noi lākou iā ʻoukou e hele kino mai a hōʻike i ka poʻe kenekoa a me ka poʻe makaʻāinana e, e mamake ʻo ia e mālama ʻia kahi ʻaha hou aʻe a hoʻolōʻihi i ka ʻaha o ka ʻaha ʻōlelo i mālama pono ʻia kēia nīnau pehea e hoʻomaikaʻi ai nā kula. So, ʻo ia wale, e Kaleo, ua hoʻolaha ʻia, ʻo ia lā ia. ʻAe, mahalo. Kahi mea pili i ka hula, yo, a, e mālama ʻia ana kekahi hoʻokūkū i Nowemapa, a, kapa ʻia ʻo ka Hoʻokūkū o ka Honua. A ua walaʻau au me ke kanaka nāna e hoʻolaha nei i kēia pule. A ua ʻōlelo wau, ua manaʻo au hewa loa kēlā inoa. A ʻo kona inoa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e hoʻi mai ka hula. Me ka ʻo hoʻi mai mai hea mai? I hea lā ka hula kēia lā? Ua hele kino mai kēlā kāne i kēia ahiahi ma ke keʻena nei e ʻōlelo iaʻu, E Puakea, ma mua o kou hoʻolaha ʻana ma ka lekiō, mamake wau e ʻōlelo e hoʻololi ana mākou i ka inoa. E loli ana ka inoa, manaʻo ʻo ia ʻo ka a ka hoʻolauleʻa hula no ka poʻe i kono ʻia mai ka honua mai, ʻo ia hoʻi ka World Invitational Hula Festival. So e ʻokoʻa ana paha, a he wahi manaʻo ia, ua lohe wau mai kekahi mau kanaka, ua manaʻo lākou hewa kēlā inoa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma ka ʻōlelo haole. So, manaʻo lākou e hoʻololi. ʻAʻole paha e loli ana ke ʻano o ia mea, akā e loli ana kona inoa. Eia lā ia. Aloha ʻino kēlā kanaka ua komo mai ʻoe i kēia lumi ma mua o kou hiki ʻana mai me ka ʻōlelo. Oh, um, ʻo au nō ka hoa kipa me Puakea, pono nō māua e kūkākūkā e pili ana kekahi mea e pili ana i ka hula kēia hoʻokūkū. A ua huikau au no ka mea ʻōlelo haole wale ʻo ia, ʻaʻole hiki iā ia. ʻAʻole maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi, mele me nā aloha. A ua kāʻalo wau iā ia me kona ʻike ʻole. Ua mahuʻi ʻo ia he kanaka nui a ʻili ʻula paha wau, hewa ʻo ia. Eia mai ua kani ka hola, pau kēia hola me ka leʻaleʻa me ke aloha. Mahalo iā ʻoukou i ka hoʻolohe ʻana mai. Aloha. Kēia hopena pū aʻe.